Lu mau ngapain? Mau maling ya pasti. Heh, lu lagi, lu mau maling ya? Gue nggak mau maling. Oh, jadi lu mau nantangin gue lagi? Kemarin gue boleh kalah, tapi kalau sekarang lo yang bakal gue kalahin. Lu kenapa sih nyerang gue terus? Lu emang Lu lagi nih, katanya berani, ngapain lu naik-naik begitu? Lu takut? Itu cara acting yang bener, jadi nggak bakal ketahuan. Dok, lu ngapain sih malam-malam di sini, Dok? Anu, kan tadi udah bilang orang lagi ngencing. Udah lu pulang lu, ntar malu nyariin, ya. Iya. Om, rumah saya arah mana ya? Ke sono. Oh, ke sono. Ya ke sono dong, masa ke sono. Oke dah. Karena sama gua nyari lagi, begitu cara acting kalau takut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada nongkrong nih. Iya, lagi pada nongkrong. Kenapa? Kalau boleh tahu, uang sebanyak itu dari mana ya? Bukan urusan. Kalau boleh tahu, uang sebanyak itu dari mana ya? Bukan urusan. Lu berdua, lawan. Hebat juga lu bisa ngalahin anak buah gua. Gua baru tahu, lu menang serem doang lu penakut lu. Eh, jangan sembarangan kalau ngomong. Gua tadi cuma acting doang. Acting pucet. Lah, bukannya pucet, kalau acting kan memang harus dihayati. Penakut dah lu. Ribo, keriting bokeh. Dasar rambut jagung lu. Berisik. Apa ya? Apaan sih, Mel? Apaan sih main pegang-pegang Lu aja yang lu. pegang gue. Tuh, apa? Apa sih, Mel? Apa? Ntar dulu bentaran, biar lo juga tahu percis di depan. Nih lihat dulu nih, lihat dulu. Dengerin. Ya, pulang aja lu, Met ya. Met, pulang aja lu, Met. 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 Aduh. Udah malam, Met. Pulang aja yuk. Ya biar ketemu dulu. Ya udahlah, lu duluan. Aduh. Bener kan tuyul. Gua dulu sini. Aduh, aduh, ampun, ampun, pahit, pahit, pahit. Aduh. Aduh, Ustaz, aduh, aduh, Bagus, Met. Ustaz, Coy, cabut. apa beneran tuyul itu ada? Iya, tadi kita berdua ngeliat tuyul segede gini nih. Tuyul. Iya, ketemu. Bang Ismet, Pak Joni, tuyul itu tidak ada di kampung ini. Tuh, dengerin. Gue bilang juga apa tadi, kan gue ngomong begitu. Tuh, dengerin. Gua juga ngomong apa tadi, orang ada tadi mah. Ada bagaimana orang kata Ustaz Bang nggak Ismet, ada. Pak Joni, tenang. Lebih baik kalian berdua pulang aja ya, istirahat. Bertiga dong yang berdua. Gua kan takut. Lu cemen lo, sama tuyul sama kayak takut. Pak Ustadz, saya ikut Pak Ustadz aja ya. Dong. Saya permisi dulu ya kalau begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana lagi? Assalamualaikum. Aduh. Eh, lu mau ngapain? maling ya pasti. Hei, lu lagi, lu mau maling ya? Gue nggak mau maling. Oh, jadi lu mau nantangin gue lagi? Kemarin gue boleh kalah, tapi kalau sekarang lo yang bakal gue kalahin. Lu kenapa sih nyerang gue terus? Lo emang pantas dapetin ini. Maaf, gue cuma mau kabur. Ada apa sih? Teriak-teriak? Tadi mak ada anak kecil yang kemarin ngambil duit emak. Gak bisa, gak bisa. Emak harus bikin perhitungan sama dia. Let's go! Kasep, mau kemana kamu? Kalau lo berani berurusan sama emak gue, lo pulang tinggal nama. Gak boleh ada orang baru yang tahu gue monyet. Gue harus bisa tahan. Sakit banget serangan cewek ini. Gue nggak kuat lagi. Mak, tolongin Ali, Mak. Siapapun yang udah berani ngambil uang gua, dia harus terima akibatnya. Apa lu yang ngambil, Matt? Bos, maaf ya. Biarpun muka saya acakadul kayak gini kalau buat nyuri kagak dah. Saya sama emak saya diajarin dari kecil kagak boleh nyuri, Bos. Kok lu jadi ngotot, Matt? Gua kan cuma nanya. Maaf, Bos. Saya bukannya marah, tapi duit saya juga kehilangan. Bukan saya aja yang kehilangan, semua juga warga kehilangan duitnya. Kalau gitu lu cari pencuri itu sampai ketemu. Ini malingnya bukan maling biasa, Bos, tapi tuyul. Gua nggak peduli tuyul apa bukan. Lu cari sampai dapat. Siap, Bos. Tapi boleh saya ngasih ide? Apa lagi? Kasbon dulu lah buat sol sepatu. Ini sepatu kerja mulu. Ntar lagi gua transfer. Iya, siap, siap, Bos, siap. Transfer? Kok transfer sih? Kan gua nggak punya ATM. Gimana sih? Mak, Kamu lagi. Emak jagoan. Berani nongol depan aku? Kalau lu berdua ngeroyok anak gue nggak akan tinggal diem. Kita buktiin ya nanti siapa yang akan menang, siapa yang akan unggul. Kamu atau aku? Jangan banyak bicara. Buktikan aja. Mona, lawan bocah itu kamu jangan sampai kalah. Oke, Mak. Mona pasti menang. Li, ingat ya. Tahan emosi. Lakukan aja yang terbaik. Ya, Mak. Gue sebenarnya nggak mau lawan cewek, tapi lu yang maksa. Meskipun lu cowok, gua nggak takut sama lo. Coba kita lihat. Beneran sakitnya ini. Terima kekalahan lo. Lepasin gue. Gue akan lepasin lo. Asal lu janji lu gak bakal nyerang gue lagi. Gak mau. Ali. Li, ayo kita pergi dari sini. Duh, kita kalah, Mak. Tenang, nanti kita bisa kalahkan mereka. Kapan, Mak? Setelah emak dapatkan dulu emas dan ekor monyet hitam.